kebaktinta i bas pekan doa wari berngi penemken enda. Mari ras-ras kita ngikutisa. Sibenaken. Kebaktin pekan doa wari berngi penemken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si nepa doni ras kerina isina. I bas gelar Jesus Kristus si enggo ngajari kita ertoto. Ras i bas gelar Kesah Si Badia si nemani kegeluhenta i doni enda. Perkuah ate Tuhan Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa ras kerembaken Kesah Si Badia ras kam kerina gelah. Amin. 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 Nina i bas pertotonna, "O Bapangku, o Bapangku, la kap lit si betahat i bas Kam. Agui min calung kiniseran enda i bas aku nari. Tapi labo peratenku, peratenNdulah jadi." Ras kita rende i bas ende-endenta nomor 176 ayat 1 ras 3 i bas toto kubelasken. Senina-senina ras turang, ope denga kita megiken Kata Dibata, marilah ras kita ertoto. Bapa si perkuah ras perkeleng, same paksana kami guna ngorati sada begin i bas KataNdu, i bas pekan doa berngi si peenemken enda. KesahNdu si Badia si ngajari kami i bas kami ngorati KataNdu. Gelah banci tangkas man kami, dingen lit bas kami gegeh guna makekenca i bas geluh kami si tep-tep wari. Ngerana dage Kam, o Tuhan, kami sikap megikenca. I bas AnakNdu Jesus kami ertoto. Amin. Senina-senina ras turang, kuogeken i jenda palas renungenta i bas berngi enda, i bas paksa enda. Jakup bindu 5 ayat 13 seh 18, bagenda katana, "Adi lit sekalak i bas kam ngenanami kiniseran, ertotolah ia man Dibata. Adi lit si ermeriah ukur, rendelah ia muji Dibata. Adi lit si sakit, idilonalah pertua-pertua i bas perpulungen, gelah itotoken pertua-pertua e ia dingen iminakina i bas gelar Tuhan. Pertoton si bage, si bahan alu tek man Tuhan, tentu pepalem kalak si sakit e. Malem me ia ibahan Tuhan i bas penakitna e nari, janah ialemi Tuhan me dosana si enggo ibahanna. E maka akukenlah dosandu sekalak-sekalak i lebe-lebe temanndu, janah ertotolah kam pekepar kerna teman, gelah malem kam. Pertoton kalak si bujur ergegeh kal. Nabi Elia pe manusia nge bali ras kita. Alu tutus ate ertoto ia gelah ola nusur udan. Jenari lego 3,5 tahun dekahna. Kenca ertoto ka ia mulihken, reh udan i langit nari, janah taneh mereken ulihna. Sibar enda me pengogenta. Mejuah-juah man banta kerina, i ja pe kita la erndobah, perpulungen si kelengi Tuhan, i bas pekan doa wari ntah pe berngi si penemken enda, kita tole erlajar gelah pemahamenta ras pendalankenta kerna pertoton e banci wari ku wari reh ulina, reh sentuduna ras peraten Tuhan. E maka bas paksa enda kita erlajar erpalasken Jakup bindu 5 ayat 13 seh 18. Maka kitab enda itulis Jakup. Ya, sekalak tokoh agama si erwibawa i bas jamanna. Lit si ngatakenca, janah si paling umum ngatakenca, maka Jakup enda e me senina Tuhan Jesus. Amin pe lit kang si ngatakenca enda tokoh yang lain. Tapi secara umum, maka ia ianggap senina Tuhan Yesus si memiliki kewibawaan guna nehken kebenaran Kata Dibata. Maka kitab enda itujuken man perpulungen anak-anak Tuhan si merap marpar i bas perlajangen. Ya, enda banci sinin bas Jakup pasal 1, ya, bagian awal. Atau bahasa Indonesiana itujuken man ke-12 suku di perantauan. Jadi enda umumna lit si ngatakenca, perpulungen-perpulungen si merantau si berlatar belakang Jahudi, ras mungkin lit kang perpulungen si deban. Tapi pe kitab enda itujuken man kerina kalak si tek. Jadi labo hanya erpalasken latar belakang kalak Jahudi, tapi pe ke-12 suku enda ngatakenca man kerina kalak si tek, termasuk pe kita. Janah kitab enda itulisken enda guna ngelayasi piga-piga hal. Erkiteken adi sioge bas pasal 5 ayat 1 seh 6, lit kepeken bas perpulungen enda, kalakna bayakna mura, tapi kurang ia mediate. Kepeken la pas. Berkat yang dikasih Tuhan sebenarnya harus juga kita share, harus juga kita gunakan bagi orang lain juga. Lit ka kecenderungen jadi seri ras doni enda. Sebagai kalak si tek, arusna kita menjadi garam dan terang bagi dunia. Tapi si terjadi bas perpulungen e, doni ka si enggo ngajari ia, si enggo mempengaruhi ia. Pasal 4 ayat 4, ya. Lit ka jelma je perpulungen e si dahinna usur sipandang-pandangen, saling mencela. Enda 4 ayat 1, ya. Jadi adi kune akapndu lit jelma sipandang-pandang, rusur me labo keri turah kiniulin. Nah, enda pe perlu ilayasi. Lit ka je perpulungen si kurang ertoto. Nah, termasuk pe ndai bas bahanta, ya. Pasal 4 ayat 2 pe bage. Jadi, kalak Kristen si ngaku Kristen tapi la ertoto, enda pe perlu ilayasi. Bage pe lit ka je kalak si sombong, atekna beluhen ka ia sang kalak si deban. Ya, jagon ia sang kalak si deban, bage perukurna. Ya, enda pasal 4 ayat 13, ras si debanna, ras si debanna. Jadi setuhuna enda hal-hal umum nge si jadi, ras mungkin pe bas kegeluhenta terjadi. Tapi enda perlu ilayasi, sabap labo enda sentudu ras peraten Tuhan. E maka i bas bahan pekan doanta erpalasken ndai Jakup 5 ayat 13 seh 18, maka lit piga-piga hal je ituriken. Nah, ate kami nurikenca lit telu hal. Pertama lebe, ertoto, perluna ertoto secara pribadi. Perluna ertoto secara pribadi. Bas ayat 13 ikataken ndai jenda, "Adi lit sekalak i bas kam ngenanami kiniseran, ertotolah ia man Dibata. Adi lit si ermeriah ukur, rendelah ia muji Dibata." Perpulungen si kelengi Tuhan, maka Jakup mpersingeti, adi lit sekalak i bas kalak Kristen si ngenanami kiniseran ntah pe masalah, ia ertoto. Ya, ia ertoto. Janah adi lit ermeriah ukur, ia muji Tuhan. Artina kai? Kai pe si jadi bagi ukur ntah la bagi ukur, kalak Kristen harus lit bas Tuhan. Nggeluh i bas Tuhan. Jenda pe banci sikataken maka Jakup mpersingeti setiap kalak Kristen harus meteh ertoto. Sehingga dikune lit hal-hal si terjadi bas geluhna, bagi ukur ntah la bagi ukur, ertoto ia man Tuhan. Maka pertoton e nuduhken ia anak Tuhan. Pertoton e mekap kesah, napas kehidupan orang percaya. Kiniteken adi la sue ras perbahanen. Ngaku-ngaku Kristen tapi la ertoto. Hal si bage kinitekenna mate, nina Jakup. Jakup 2 ayat 17. Iman tanpa perbuatan adalah mati. Jadi, si pemena lebe perlu ertoto secara pribadi. Si peduaken, ertoto alu ndilo pertua-pertua. Enda ndai si nin bas ayat 14. Adi lit si sakit, idilonlah pertua-pertua i bas perpulungen, gelah itotoken pertua-pertua e ia dingen iminakina i bas gelar Tuhan. Ya. La ka bias hanya ertoto secara pribadi, tapi ada hal-hal si kita membutuhkan pelayanan pertoton pertua-pertua. Di GBKP si maksudken pertua-pertua, e me kemahen si enggo ditangkuhken, pertua, diaken ras pandita. Ya. Bas kai enda? Lit hal-hal khusus. Adi jenda contohna pinakit. Ya. Pinakit enda melala sebab. Banci ban iblis, banci ban kuman, tapi banci ka ban dosa. Maka i bas ade hal-hal khusus enda perlu kita pengelayasi, perlu kita campur tangan hamba Tuhan si enggo iurapi Tuhan. Pertua-pertua, maka reh ia ngelayasi kita. Ya, totokenna kita, iminakina kita, iminaki enda lit katakenca enda banci minak urapen ntah pe iminaki ipasu-pasu. Lit ka si ngatakenca enda seri ras enca itotoken itambari. Maka la ka bias terjeng-jeng ngenca, tetapi perlu ka ngakuken salahna sada ras si debanna. Gelah bage, maka lanai lit si ngalangi kesembuhen kesehatenna. Nah, maka perlu kita si peduaken adalah ertoto ras pertua-pertua kemahen Tuhan. Jadi kita perlu menghargai, mengapresiasi pelayanan serayan Tuhan bas geluhta. Si peteluken, perlu kita ertoto secara ras-ras bersama-sama. Ya, enda bas ayat 16. Katakenna jenda, "E maka akukenlah dosandu sekalak-sekalak i lebe-lebe temanndu, janah ertotolah kam pekepar kerna teman, gelah malem kam. Pertoton kalak si bujur ergegeh kal." Perpulungen si kelengi Tuhan, la ka bias pribadi, la ka bias kita ertoto alu ndilo pertua-pertua ntah kemahen Tuhan. Tapi kita pe iingetken, perlu kita ertoto ras-ras. Pekepar. Kita pulung, apakah PJJ, apakah PA, apakah grup doa, apakah Zetro, grup Jetro, i je kita nuriken kegeluhenta, kesaksinta, pergumulenta sekala-sekala. E maka termasuk pe, je si turiken adi kita salah, kita ngaku salah. Je kita saling menopang, saling mendoaken i bas Tuhan, maka e megegeh kita banna. Ya, jadi alu bage perpulungen si kelengi Tuhan, lit tiga dimensi si turiken i jenda kerna ertoto e, perluna setiap warga Tuhan, anak-anak Tuhan, ertoto secara pribadi. Perluna kita menghargai hamba Tuhan, ertoto ras hamba-hamba Tuhan. Perluna kita ertoto ras teman-teman. Nah, biasana adi si telu enda silaksanaken, maka kita sebagai kalak percaya memiliki, katakanlah, sistem doa, cara ertoto, ya, prinsip ertoto, siakap kami enggo mendekati ku bas kai si ngena ate Tuhan. Sabap ngasup kita ertoto pribadi, ngasup kita ertoto ras serayan Tuhan, ngasup ka kita ertoto ras teman-teman, maka nilai egoismenta banci terkikis, janah nilai kasih kita semakin bertumbuh. Nah, adi pertoton silaksanaken kita alu bage, enda me kataken pertoton kalak si bujur nina ndai, ergegeh kal, doa orang benar sangat berkuasa. Nah, enda me ndai ikataken man banta. Janah buktina ibahanna jenda e me pertoton Nabi Elia. Nabi Elia, maka asum ia menghadapi persoalan i bas Raja Rahab nari, maka ia ertoto man Tuhan, gelah ola udan. 3,5 tahun, ya, lebih kurang, la udan. E maka ertoto ka ia sungguh-sungguh, gelah udan. Pitu kali ia ertoto, maka enggo nusur ka udan. Em hebatna kuasa ertoto. Nabi Elia enda pe seri kang ras kita, jelma nge, nina. Maka kita pe ditutus kita ertoto, banci kang sialoken. Bagenda nina. Nah, perpulungen si kelengi Tuhan. Alu bage, enda perlu siukuri ras-ras i bas kita ertoto, toto pribadi, pertoton serayan, pertoton ras-ras, enda telu hal si perlu kal sipergermetken ras sibahan bas kegeluhenta. Gelah kegeluhen pertotonta sehat, megegeh. Temanta e me kap ulih pertoton. Perpulungen si kelengi Tuhan, melala denga kalak si rukur, maka pertoton e rulih adi kai si totoken kita sesuai ras kenyataan. Si pindo A reh A, si pindo B reh B, bage min ateta. Maka melala kang kalak si nderam-nderami uga carana gelah ertoto enda banci berhasil. Melala bukuna, melala anjuren, ia ertoto enda harus bagenda, harus ka gedang. Maka perlu, bila perlu berpuasa, berpantangen, ras debanna, ras debanna. Ya, tentu enda pe mejile nge. Nah, tetapi perpulungen si kelengi Tuhan, ola sempat kita i bas pertoton enda, kita justru ndabuh ku bas memaksa Tuhan. Memaksa Tuhan. Ya, tentu pertoton si bage labo ngena ate Dibata. Memang i bas Matius 7 ayat 7 kita idilo kerina guna ertoto. Pindolah tentu ngalo me kam, daramilah tentu idatndu, tuktuklah tentu pintun ipulkaken man bandu. Bage pe bas tema umumta, ya, erpalasken Perbahan Rasul 10:1 seh 4, Roma 12 ayat 12 nina, "Ertotolah kam la erngadi-ngadi man Dibata." Ya, ertotolah kam la erngadi-ngadi man Dibata. Himbauan enda lit nge bas Pustaka Si Badia. Melala ayat-ayatna. Tetapi labo berarti bahwa setiap pertotonta harus sijawab sesuai ras seleranta. Sabap memang perukurenta ras perukuren Dibata bagi langit ras doni, bagi timur ras barat. Ya, bagem dauhna nina i bas Jesaya 55 ayat 9. Nai maka perpulungen si kelengi Tuhan, amin pe kita mindo man Tuhan alu pertotonta. Tapi ulihna e, si kerina peraten Tuhan. Peraten Tuhan. Kai si iberekenNa e nge si terbaik man banta. Enggo dage, uga maka kita harus perlu terus ertoto. Maka kami mereken telu hal. Si pertama, alu kita ertoto e situhuna nggeluh kinitekenta enda survive, ya. Ise saja si mereken waktu ertoto man Tuhan, e ertina kegeluhenna e nggeluh, kinitekenna nggeluh. Bage pe ise saja si ertoto situhuna pengarapenna nggeluh. Adi la kita erpengarapen, melu kita ertoto. Ya, si peteluken, alu ertoto e kita situhuna nehken keleng ate. Keleng ate man dirinta, keleng ate man Tuhan, keleng ate man Dibata. Alu bage IPK Kristen, iman, pengharapan, kasih Kristen, nggeluh adi kita ertoto. Jadi em ulih paling utama. Adi ulih kari si peduaken kai si pindo kita, A, B, C, ya, enda kerina enggo kita yakin ras percaya. Maka Tuhan pasti mereken si terbaik man banta. Kai saja si bereken Tuhan, meriah siakap, sebab kita percaya erkiteken pertotonta, hubungenta pribadi ras Tuhan, bahwa Allah turut bekerja dalam segala hal, segala sesuatu, mendatangkan kebaikan bagi kita yang berpengharapan kepada-Nya. Si ernalem man Tuhan. Alu bage perpulungen si kelengi Tuhan, kai pe si ialoken kita, adi kita enggo ertoto, baik secara pribadi, baik arah kemahen Tuhan, baik arah sesama. Kita tahu kita berada di dalam Tuhan. Kita lit on the track. Kita lit i bas kontrol Tuhan. Kita lit i bas kuasa Tuhan. Nah, maka kai pe si jadi, maka ninta, "Jadilah peratenndu, labo peratenku." Bagi ndai pertoton Yesus bas invokatsionta i bas Markus 14 ayat 36. Tehna nge Dibata erkuasa, tehna Tuhan e hebat, la lit si metahat. E maka nina, "Adi banci pedauh min calung enda, kulewati min calung enda. Tapi lo peratenku, peratenndu si jadi." Sak tehna kai si bereken Tuhan em terbaik. Bage melah kita kerina i bas ertoto, maka kai pe ulihna pasti si ibereken Tuhan man banta e si terbaik. E maka tidak ada sungut-sungut, tidak ada menyalahkan ini, menyalahkan itu. Oke, laksanaken kegeluhenta, totoken man Tuhan. Pasti iberekenna si terbaik man banta. Aku pernah kupindoken satu hal man Tuhan, tapi la berekenna. Ya, aku bergumul aku, maka ertoto aku, erpuasa aku memang pernah sanga si ndai. "Tuhan, adi la kin enda harus kualoken, bereken bangku gegeh," ningku. "Amin," ningku, ya. Seh amin ningku ndai luar biasa ibereken Tuhan. Lanai ka jadi pikirenku si ndai, justru lebih tenang, ya. Kita memiliki plan B, tidak hanya plan A. Tuhan punya banyak rancangan yang indah bagi kita. E maka ernalemlah kita man Dibata. Kai si berekenna, e si terbaik. Si penting kita ertoto. Teridah kinitekenta, teridah pengarapenta, teridah kekelengenta. Ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, pengasup kami ngangkai, bahwa pertoton kami e enggo lit ulihna. Teridah kiniteken kami, teridah pengarapen kami, teridah kekelengen kami bas geluh enda. Janah teh kami Tuhan la pernah nadingken kami. Rancangan Tuhan mehuli kal mereken ulih si terbaik man kami. Bas AnakNdu Jesus Kristus, ajari kami, pengasup kami ertoto bagi si ngena ateNdu. Ngaloken toto, ulih toto bas Kam nari. Bas AnakNdu Jesus kami ertoto. Amin. Mari siakuken kinitekenta radu kerina kalak Kristen kerina paksa ras si nduni enda, ninta ras-ras melaskenca. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tunggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh si nguda-nguda nari si so kelian, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus. Nipakuken payu persilang, mate, jenari kubur, nusur ku doni kematen. Peteluwariken ku bas si mate, nangkih ku Surga. Erkuasa ku Dibata Bapa si la ersibar kuasa. Jenari me Ia pagi ngerana si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia. Jadi si Gereja si Badia. Persadan kalak si badia. Pengalemi dosa. Kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta, Kata Dibata jadi palasta pepulung persembahen i bas Masmur 116 ayat 17. Kubaba ateku persembahen pengataken bujurku, janah kuertoto man bandu. Tupung sisehken persembahenta ras kita rende ende-endenta nomor 270, siendeken ayat 1. Ras kita ertoto kerna persembahenta bage pe ertoton syafaat, mari ertoto kita. O Bapa kami si ni Surga, isehken kami, o Tuhan, maka lit gegeh i bas kami lako mere man bandu. Tangkas tuhu igejapken kami maka kula tendi ras kiniliten kami aloken kami bas sekap nari. Tanda meriah ukur kami, Tuhan, desken kami persembahen kami. Pasu-pasu dingen alokenndu erguna pebelangken kinirajanNdu. Dingen tambahi Tuhan man kami gegeh pengertin ras pasu-pasuNdu. Maka reh ngasupna kami tetap ngataken bujur man bandu. Pasu-pasu ngawan perpulungenNdu i tengah-tengah gerejaNdu, Tuhan. Gelah tuhu-tuhu ngasup ertoto alu tutus. Kerina perpulungenNdu jadi si ertoto, jadi pendoa. Notoken kalak si deban. Notoken jabuna, notoken gerejaNdu, notoken bangsa negara, kerina manusia bas doni enda. Jenari tek ia maka lit ulih pertotonna. Tuhan, pasu-pasu perpulungenNdu. Gelah wari-wari si bentasina dem alu pertoton. Teridah tuhu-tuhu ia ertoto alu semangat ndalani kegeluhenna. Rembak ernalem man Tuhan. Jenari tek ka ia pasu-pasu Tuhan maler man bana. Tuhan tetap singekep ia. Ras kerina perpulungen Tuhan desken kami ku Kam, maka Tuhan si masu-masu bas kerina kecibal kegeluhenna. Jadi wari pepagi pe, i bas pendungi pekan dua enda, wari berngi pepituken Tuhan si masu-masu tetap. Gelah perpulungenndu banci ngelakokenca bas jabu-jabuna cine. Tuhan si masu-masu, dingen Tuhan si ngingetken perpulungen Tuhan. I bas Kristus Jesus reh kami ertoto. Amin. Mari ras ka kita rende i bas pendungi kebaktinta ende-endenta nomor 379 ayat 1 siendeken dua kali. iajari Tuhan Yesus man banta ninta ras-ras melaskenca. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan si bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi me kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibawa bas percuban, tapi olangi kami si ilat nari, sabap Kam kap si mai kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekah. Amin. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nehken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus. Ia njadiken kam serta tetap megegeh dingen pang. Ia me si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. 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 Meriah ukurta kebaktinta enggo erkedungen, seh wari pepagi banci ka kita jumpa. Shalom.